Hello Mising régam appíngém lokodan kumríksudung silok Degang Vlog YouTube channel dopé. Odokké nolu ei video dém nolu serious la layok, okol entertainment légang opé ei video dém bonaidung. Odokké ngo longko pakka iyo pésin video bonai lama pildung. Odokké notun pé ngo mobile ko sin latakkung, bilang notun pé channel ko khulitakkung. Ngok agotké pasung ao channel dé sin katokumang, pasung ao channel dé sokto bilang so notun pé Degang Vlog YouTube channel émna khulitakkung. Odokké nolu appíngé sok sok notun pé yarum like, comment, share, odokké subscribe lubila luna button arum pan ninggawa luglang. Odokké nolu video dém nolu okol entertainment no légang video dém bonaidung. Odokké nolu appíng kindak aina aina film lenna gídung, aina aina Mising film lenna gídung, Moyak, Pame Lokodan, odokké Miro Part 2, aina aina film bulu lenna gídung, Miro Part 2 dé 2025 soné lenna gíyépé. Appíng kabéng yépédo, odokké ngoluk Mising film tok nolu appíng kindak, ségamnam cinema nolu appíng kabékto, dolu dolu sé léngkanna gíkang, appíng kato, Mising TV apps do sin nolu kabékto, YouTube lopé kabékdungkung, airupé popular kang, odokké film kílíra kapidan gutei kahiniya milira kamnam nopé gutei milirandak. Odokké kapidan ngoluk fighting shot asi botol lo sidakkung, carton do sidakkung. Aru bilang ngoluk Mising film dok main subilang, odokké nolu appíngé ngok aina aina video nolu kabéktul duyépé, odokké aina aina content bum kapatul duyépé. Odokké supak sin video hidobong, odokké sok sok ngok channel dém subscribe mara sin, odokké appíng subscribe luktoka, odokké supak sin, bye bye. তই কিহৰ কাৰণে এইবোৰ কৰিছ? কৈছ নহয়, মই তাজা হৈ আছো বুলি। ল! তোৰ হেঁপাহটো পূৰাই ল!